Welcome to another new video. In this video you will see how to get voice chat on Roblox mobile. Please follow complete the process.